Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. How you dey, my people? Una welcome back to the channel. Today we get one sweet and inspiring story wey go touch your heart. It's about our legendary Nollywood actor Chiwetalu Agu. Baba don dey carry him Instagram page pray for all the married people and those wey dey plan to marry. For the video wey Chiwetalu Agu share, we go see am dey wash him wife hair with plenty love and care. E sweet well well. As him dey do am, e talk say na him marriage him wan take pray make everybody wey dey find love and peace for marriage get am. Him say, "I use my marriage as a point of contact to everyone out there. May your marriage work and may you marry well." Hey, you see how love suppose be? No be just to marry, na to marry well and make the marriage sweet. Chiwetalu Agu and him wife don show us say love and care for marriage dey very important, and na wetin dem dey pray make everybody experience. So if you dey find true love or you wan make your marriage strong, just remember this prayer wey Chiwetalu Agu don give. As you watch this video reach end, make sure to like this video, pen your comments below, and subscribe to our channel for more inspirational tori and entertainment gist. Hit the bell icon so you no go miss any update. So here na the video. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight oil. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight oil. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.